Salam sejahtera perpulungen ni Tuhan, jumpa ka kita arah perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Mari kita radu ras muji Tuhan, alu rende kita Kitab Ende-endenta nomor 1, siendeken kari bagian si pemena ras si peduaken. O Dibata si mulia, si ngerajai doni e, asa kai kin masap gia, Kaundu Bapa la bene, asumben kelewet kami, ka erbage susah perang, apa si naruhken kami, kap-kap matawari terang. I bas dalih ni Dibata, i bas perbahanenNa, tangkas ukur, tangkas kata, la kap lit pandangenna. Tabe pagi ia bangku, sinik nari aku pe. Kutera pe kerajanku, Tuhan si metesa e. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami, si enggo njadiken kami manusia selaku tinepa si mehaga. Ipermuliaken kami Kam, Tuhan, segedang-gedang geluh kami, sebab igejap kami selaku tinepaNdu, tetap lit ketedehen ate guna jumpa ras Kam, guna ndengkehken kataNdu. E maka Tuhan, kami ras isi jabu kami enggo sikap guna ndengkehken kata Tuhan, ngerana Kam man kami kerina, arah Pustaka Si Badia si kari ioge kami, bage pe arah kemahenNdu si mpetangkas kataNdu. Bereken man kami kepentaren guna ngangkai kataNdu e. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi palas oratenta i bas PJJ-nta berngi enda ibuat i bas Masmur 8 ayat 4 seh 9. Bagenda katana, "Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca. ItangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak naheNdu, biri-biri, lembu, rubia-rubia si meliar, perik-perik dingen nurung, bage pe kerina si nggeluh i lawit." Perpulungen ni Tuhan, i bas PJJ-nta sekali enda, kita ibabai ku bas topik kerna manusia, uga kin kecibal ntah pe hakikat manusia. Jadi enda sambungen topik minggu si lewat kerna manusia menurut konfesi GBKP. Temana Dibata mereken kemulian ras kehamaten man manusia. Perpulungen ni Tuhan, lit i bas kita manusia sura-sura guna ipehaga, ipermuliaken, ntah ihamati. Apakah salah? Lang. Sebab Dibata pe njadiken kita manusia, lit i bas kita kemulian ras pe kehamaten. Tapi megati salah i bas kita ncibalken dirinta selaku manusia, ntah pe megati salah kita menempatkan porsinta selaku manusia. I bas kegeluhenta banci saja sibahan sukat-sukat kerna sekalak mehaga ntahna pe mulia, rikutken sukat-sukat doni e me erta, kalak si lit ertana, ia kalak si mehaga ras mulia. Ntahna pe lit jabatenna, ntahna pe lit kekuasanna. Ia, e makana megati kal kalak ketika sudah memiliki erta ntah pe jabaten, enggo ia iakapna si meganjangna. Kitik iakapna kalak si deban, bahkan ia megombang man Dibata. E maka lit nge kuan-kuan si megati sibegi, kenca ia enggo lit jabatenna, senna, kuasana, lanai idedehna taneh ninta. Enggo ia iakapna si meganjangna, bahkan menyerupai Tuhan. E maka, arah perpulungen jabu-jabunta berngi enda, terus kita nungkun, kita berefleksi, siapakah kita? Kita ibabai ku bas perenungen pemasmur kerna ise kin manusia. Masmur 8 enda si jadi bagin ogenta, e me ende-enden pengataken bujur pemasmur Raja Daud. Ende-enden pengataken bujurna man Dibata, Dibata si enggo njadiken manusia selaku tinepa si mulia ras meherga. Tupung Raja Daud nungkun ise kin manusia, ia erbanding-banding ku bas tinepa Dibata si debanna. Itatap Raja Daud ku langit, iidahna bulan, bintang-bintang. Itatapna tinepa-tinepa si debanna. E maka irenungkenna, ibandingken ras tinepa-tinepa si deban e, ise kin manusia. Daud ngataken makana manusia i bas terjemahen Ibrani enos. Ertina, manusia yang rapuh dan lemah. Perenungen pemasmur makana igejapkenna manusia e situhuna, e me manusia si rapuh ras lemah. Aminna pe i bas minggu si lewat siidah, maka manusia e meherga lit i bas kita gambar ras rupa Dibata, tetapi pemasmur pe ngidah sisi lemah kerapuhan manusia. Sebagai contoh, genduari kita nggeluh i bas pandemi COVID-19, virus corona si kitik, si la terdeteksi kita alu matanta, mewabah, menjangkit dari satu orang ke orang lain. Virus si la iidah kita enda ndai, tempa-tempa gegehen asangken manusia. Nterem jelma mate ibahanna. Kita hidup di dalam kekhawatiran, rasa was-was. Dampak si deban erdandanken virus enda ndai, peradaban manusia berubah total. Sebagai contoh, sinen uga peradabenta sungguh-sungguh berubah. Adina marenda mehangke kita la ku gereja, mungkin saja kita mehangke ntah mbiar iidah pendeta, iidah pertua diaken, iidah kalak si deban, ntah memang kita sungguh-sungguh takut akan Tuhan. Tapi gundari justru sebalikna si terjadi, mbiar kita ku gereja. Mbiar kita ndahi perpulungen. Mbiar kita ngikuti dahin-dahin sosial si debanna. Bahkan keluarga kita pe berada di dalam ancaman. Muncul erbagai-bagai persoalan kesulitan i bas tengah-tengah keluarga erdandanken COVID-19 enda ndai. Arah enda banci sirenungken begitu rapuhnya, begitu lemahnya manusia. Belum lagi ketika manusia diperhadapkan kepada ancaman bencana-bencana alam, misalnya tsunami, gempa. Sekejap mata, manusia ras kai si lit i bas kita banci saja lenyap, la terkawali kita. Bagenda me siidah uga rapuh dingen lemahna manusia. E maka pas bagi kai si ikataken pemasmur enda ndai, manusia si terjemahken enos si ertina manusia yang rapuh. Itatapna ku bulan, itatapna ku bintang, seandaina benda-benda i bas langit ah ndabuh, apa yang akan terjadi? Perpulungen ni Tuhan, aminna pe iidah sisi kelemahen manusia e. Manusia rapuh, lemah. Tapi iidah pemasmur, uga Dibata mpekena-kena manusia. Ibahanna manusia e teruhen sitik asa Dibata. Itangkuhkenna manusia e, iberekenna kemulian ras kehamaten man manusia. E maka ipuji pemasmur Dibata. Aminna pe lit sisi-sisi lemah rapuh manusia, tetapi Allah menjadikan manusia tinepana enda ndai iberekenna kemulian ras kehamaten. Ibahanna manusia ndai teruhen asa Dibata. Adina i bas terjemahen bahasa Indonesia ikataken manusia hampir sama dengan Allah. I bas manusia e lit kemulian, lit kehamaten, kehagan. Enda teridah arah telu dampar, adina si nenda i bas ogenta. Dampar si pertama, manusia ngenca banci ercakap-cakap, berkomunikasi dengan Tuhan, seperti pemasmur ercakap-cakap, berkomunikasi. Di dalam refleksinya dia bertemu dengan Tuhan, dan hanya manusia yang bisa melakukannya. Si peduaken, manusia ibereken Dibata potensi kemampuan si seri ras Dibata, sebab kita e me gambar ras rupa Dibata. Potensi-potensi Allah yang luar biasa diberikan kepada manusia. Itamaken Dibata manusia e setingkat lebih rendah, setingkat teruken asa dirina. E maka, potensi-potensi si lit i bas manusia menam seri ras Dibata. Si peteluken, ibereken Dibata kuasa guna jadi raja. Manusia kerina e me raja, guna ngerajai tinepa Dibata si debanna. Dibata merupakan sentral dari semua ciptaan. Bagenda me mehergana manusia e. E maka pemasmur ngataken bujur man Dibata. Perpulungen ni Tuhan, adi enggo siidah ise kita, sitandai ise kita selaku manusia tinepa Dibata si mulia ras si mehaga. Uga kita ncibalken dirinta i bas tengah-tengah kegeluhenta. Kita e me anak-anak Dibata. I bas kita lit gambar ras rupa Dibata. I bas kita lit kemulian Dibata. Alu bage, alu kesadaren enda, uga kita ncibalken dirinta i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Si jadi perenungen man banta, si pertama e me, mari sijadiken Dibata saja jadi Tuhan i bas geluhta. Sebab Ia enggo njadiken kita selaku tinepa si mulia ras meherga, lit kehamaten i bas kita. E maka sipuji Ia. Dibata saja sijadiken jadi Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Aminna pe lit i bas kita biak kemulian, kita erdaulat, lit kehamaten i bas kita, mari kita sadar maka kita teruhen asangken Dibata. Kai pe lit i bas kita, jabaten-jabaten, kuasa, erta, kebanggan-kebanggan si lit i bas doni enda, maka mari siidah maka kita tetap teruhen asa Dibata. La lit dalanta guna mpeganjangken dirinta. Tuhan saja ngenca si sembah i bas tengah-tengah geluhta. Jadi kalak si menyadari maka ia tinepa Dibata si mulia ras si meherga, kalak si bage i bas kegeluhenna ia ngasup mpermuliaken Dibata, ngasup ia ersembah alu tutus. I bas kita ersembah alu tutus, i bas kita beribadah, i bas kita muji mpermuliaken gelar Dibata, i bas kita naksiken Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Silakoken enda kerina dalam kerangka rasa syukur kita kepada Tuhan kita. Janah ketika kita melihat bagaimana Allah menjadikan kita selaku makhluk yang mulia dan terhormat, ola kal kita ndabuh ku bas dosa. Dosa i ja kita terlalu mempermuliakan diri kita. Dosa di mana kita menempatkan diri kita lebih tinggi daripada Tuhan. Dosa di mana sekalak jelma memperilah, memperdewa dirinya. I bas perjalanan sejarah geluh manusia, melala sieteh pribadi-pribadi yang memperilah dirinya, mempertuhan dirinya, menjadikan dirinya sebagai dewa yang melebihi Tuhan. Si pertama lebe banci siinget i bas kisah Daniel ketika dia hidup di bawah kepemimpinan Raja Nebukadnesar. Nebukadnesar menuntut gelah kerina jelma hanya menyembah dia. La banci menembah ise pe, bahkan menyembah Tuhan. Hanya menyembah Nebukadnesar. Ise si la tunduk menyembah Nebukadnesar, dia akan membunuh orang tersebut. Bage pe siidah Herodes yang menempatkan dirinya dengan kuasanya melebihi Tuhan. Dia takut disaingi. Bahkan dia berencana guna membunuh bayi Yesus Kristus. Bage pe, i bas perkembangan zaman Hitler, enda pe sieteh uga ia memakai kuasanya untuk menjadikan dirinya menjadi ilah. Bage pe bas zamanta genduari enda, mungkin kerina banci kita meteh kerna kegeluhen Presiden Korea Utara, Kim Jong Un, i ja ia memakai kuasanya secara diktator, menjadikan dirinya menjadi pusat penyembahan Bahkan orang Kristen sendiri tidak diperbolehkan menyembah Tuhan Yesus. Ia ngenca banci isembah ras ipermuliaken. Enda me si idah contoh-contoh kalak si menempatkan dirina melampaui kekuasaan Tuhan, memperilah dirinya. Mungkin saja ninta, "Ah, aku labo bage. Mana mungkin pula aku menempatkan diriku melampaui Tuhan?" Mungkin saja, adina kin ndai si ban stadiumna, mungkin kita la bagi stadium Nebukadnesar, Herodes, Hitler, ntah Kim Jong Un enda-enda ndai. Tetapi mungkin lit i bas stadium-stadium lebih rendah. Adina banci kukataken, kalak si la nggit nembah Tuhan, baik arah gereja, baik arah perpulungen jabu-jabu atau penyembahan-penyembahan pribadi. Sebenarnya orang tersebut adalah orang yang tidak menganggap keberadaan Tuhan. Orang yang menganggap dirinya memiliki kuasa, otoritas untuk melakukan banyak hal tanpa campur tangan Tuhan. E maka, arah perenungenta, ise kin kita manusia, nintalah Dibata saja ngenca jadi Tuhan i bas tengah-tengah geluhta. Bage pe si peduaken si banci jadi perenungen i bas kita ncibalken dirinta selaku tinepa Dibata. Mari kita ngergai sesama manusia selaku gambar Dibata. I bas kita kerina, ise pe kita, tanpa pandang strata sosial kita, kita kerinana e me manusia si mulia ras meherga. I bas kita lit kedaulaten Dibata. E maka, ola kita mapas nandangi kalak si deban. Bicara lit kelebihen-kelebihen i bas kita, potensi-potensi yang kita miliki tidak sama dengan yang dimiliki oleh orang lain. Ola kal sekali-sekali kita mapas man bana. I bas setiap dirinta lit kemulian Dibata. Ola kari setengah mata kita natap kalak si deban. Ntah pe erga sekalak jelma si bahan, si nilai erpalasken materi ntah pe jabaten. Enda megati denga kal si idah i bas kinata kegeluhenta. Posisi kalimbubu si secara materi la lit buatenna. Banci saja posisina la iergai. Ia ernanam jadi kalimbubu tergantung daripada dia memiliki secara materi atau tidak. Banci saja, ya, memang biak kalimbubu nge ia, tapi labo bas jabunta kal, labo darehta kal. Tapi erdandanken lit i bas ia secara materi, banci saja perlakuanta, kinihamatenta man bana lebih besar daripada kalimbubunta, kalimbubu si mada dareh, contohna. Enda megati denga si idah. Jadi penerimaan kita, penghargaan kita kepada orang lain tidak ditentukan secara materi, sebab pada dasarnya i bas kita kerina lit kemulian ras kinihagan. Si peteluken, Dibata enggo mereken otoritas kuasa man banta. Kita e me raja si ngerajai kerina tinepa-tinepa si debanna. Manusia adalah sentral dari semua ciptaan. Alu bage, ola kita melasang nandangi tinepa-tinepa si debanna. Ola kita melasang nandangi bumi kita, ola kita melasang nandangi tumbuh-tumbuhan, alu sembrono ate-ateta melakukan penebangan-penebangan kayu, kita tidak menghargai lingkungan kita, tanah kita, udara kita, air yang Tuhan berikan kepada kita. Selaku manusia si mulia ras meherga, kita ngasup kerina njagai tinepa enda, siidah dirinta manusia sebagai sentral tinepa-tinepa si debanna. Alu bage la kita sembarangen, la kita melasang i bas memperlakukan alam tinepa Dibata. Jadi bagenda me perpulungen ni Tuhan, arah PJJ-nta mbabai kita ketika kita mengenal diri kita sebagai makhluk yang mulia dan berharga. E maka sicibalken enda i bas tengah-tengah kegeluhenta. Bagenda me kata Dibata si jadi bahan renungen man banta. Tuhan si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu Tuhan, katandu enggo ialoken kami. Katandu ngajari kami, mbabai kami ngidah ise kin kami manusia. Aminna pe kami rapuh, tapi iangkatndu kami, iberekenndu kemulian ras kinihagan, kehormaten man kami, seh maka kami jadi pusat kerina tinepa-tinepa si debanna. Tuhan, sampati kami makeken kata enda, bage pe mengaplikasikensa i bas tengah-tengah kegeluhen kami. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen enda, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 262. Siendeken bagian si pemena ras si peempatken. Doni enda seh ulina, Tuhan si nepasa, ras isina pe kerina, berekenNa banta. Sehken bujur dage baNa, arah kerina dampar geluhta. Sehken bujur dage baNa, arah kerina dampar geluhta. Kiniliten enda kerina, Tuhan kap empuna, si pakeken min kerina guna kerajanNa. Sehken bujur dage baNa, arah kerina dampar geluhta. Sehken bujur dage baNa, arah kerina dampar geluhta. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta ras pertoton syafaat. Toto kita. Persembahen pengataken bujur kami enggo iendesken kami man baNdu, Tuhan, jadi bukti pengakun kami maka kerina si lit i bas kami rehna i bas Tuhan nari, dingen pengataken bujur kami, sebab Kam enggo njadiken kami manusia si mulia ras meherga. Tuhan, ertoto kami, gelah kerina kami selaku ngawan GBKP, ngasup kami ngergai kegeluhen kami si enggo iberekenNdu, ngasup kami ngergai kalak si deban, bage pe si rega-regan kami selaku tinepa Dibata si mulia. Sampati kami ndalanken kataNdu. Bage pe Tuhan, ertoto kami selaku ngawan perpulungenNdu, si enggo ngidah Kam si njadiken kami alu mehuli ras mulia. Sampati kami, Tuhan, gelah kami ngasup mpermuliaken Kam. I bas kerina kecibal geluh kami, iidah kami Kam Dibata, Dibata si enggo njadiken kami. Bage pe Tuhan, kerna kegeluhen jabu-jabu kami kerina. Tetap kami ikawaliNdu, itegu-teguNdu, gelah kegeluhen jabu kami pe lit i bas damai sejahtera. Tambah-tambahiNdu kepentaren man kami, guna njagai diri kami. Terlebih-lebih kedisiplinen i bas kami njagai diri kami. Tuhan, tetap kami ertoto kerna situasi bas bangsa kami, si tetap denga ililit masalah wabah COVID-19. Tambah-tambahi rusur kepentaren man pemerintah kami pe, Tuhan, gelah upaya memberikan vaksin man kerina rakyat Indonesia erdalan alu mehuli. Aminna pe lit tantangen-tantangen, bage pe penolaken-penolaken i bas pihak-pihak tertentu, bage pe struktur Indonesia si terdiri dari beribu-ribu pulau, si bahanca megati pendistribusian vaksin enda lit tantangen. I bas si enda pe kerina ipindo kami, pemerintah kami iberekenNdu kepentaren hikmat, seh maka upaya mbereken vaksin enda pe erdalan rikutken rencana kerinana. Tuhan, ngataken bujur kami, i bas kerina kecibal kegeluhen kami, kami enggo itatang-tatangNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Rende ka kita i bas kitab Ende-endenta nomor 342, siendeken bagian si pemena ras si peempatken. Yesuslah pe-lape tendingku, Ia njagai kita. Berat pe si mantang kelenta, Ia njagai kita. Tuhan njagai kita, paksa senang tah mesera. Ia njagai kita, Tuhan njagai kita. Adina erkenca percuba, Tuhan njagai kita. Amin gia taneh meturban, Tuhan njagai kita. Tuhan njagai kita, paksa senang tah mesera. Ia njagai kita, Tuhan njagai kita. Mari sidungi perpulungen jabu-jabunta alu radu ras kita erbahan pertoton Tuhan ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Bagenda me perpulungen jabu-jabunta ipeseh kami i bas berngi enda, e maka sibahas diskusi perpulungen jabu-jabunta i bas tengah-tengah keluarganta. Selamat berdiskusi, Tuhan si masu-masu kita.